Kardom kadokave puthot chetong thu longlelo. Pini a-vlogs abang ke isi kechoro penpen lo. Athema nanglitum akanghon pen jo pini anke malomso etlang. Parnisi hetsi neli nangpu lang mati di, 1K pleng-etlo pu. Bonsitame non bai 2K pleng thu-etlo. Lasi choro parpiklo nanglitum kadokave akanghon pen lapu-an tongsekot pen neliphan 2K nangpalirok apot. Lasi kadokave aphan ta ning aklong pen choro parpiklo. Lasi jo, non abang ke nanglitum langtha, Titanic alongsi do neli ke. Titanic lang kanglum loklo jo, lang sai de. Jo. Titanic, Titanic, Titanic. Titanic kali hede. Non bai Nothengpi alongsi do, Nothengpi. Nanglitum ta theklongpo. Anuttin YouTubers atum sitame laso ahem abang nangpaklang bomlo. Bonsitame neli ke kevang chenglang. Festival ahut ko-an ne daksi doklung doklunglo, bonsitame ladak ephong ta nangpaledunpo ave. Non abang ke apor pachetonsi vanglo. Oh. Lang do ko. Laso ahem kekim pining pen ke ningkan hini bak do kaipo bon. Kedamtang festival ahut sitame patang un-edet. Lasi ladak chek heihui pensi puthot kerang dun thusi temporary jo, lapusonsi selam. Lasi non abang pining nangkele, pining kalilo, moning si cheplangdetpo. Moning a-festival ahut abang tangji ma tangte ma laso ahem. Non anta keklem abang ington vangve. Lasi kematha dam ateng pulote tangji ma pu. Athema non ta 50% ke soselo ketangtang hedi. Non abang ke la finishing heihui si jasemet pet ke ke-onglo. Lasi finishing keklem abang ke la-an derdelo ma. Lapen keklem ta langnam-et pulote ahem thepik ajoine si ningkan isi tang un-edetlo. Lasi nanglitum ta vang tame, non ta nelitum ingdeng ko-an ne nang-arlu-etlo, nanglitum ta theklongpo. Bonsitame dolang angsong anta. Angsong dam me lang ne dam me dei. Non alam abang ke tovar hai hedi. Non an monit atum vang-olo pulote non mai keklem kedam siksak dak mati di. Amatsi kangkir hai do-o lang. Lasi dam un-an dampo dei. Nang langdun bom. Puthot ako ingdeng isi an nang-arlu thu-et-lilo. Non ladak pen a-view langji ma, a-view ingtuipik mati di, a-view langmepik ladak pen. Lasi langtha dei. Kangtui thute hedi jui kroi an. Lasi non ke Karbi Anglong ta kelangme dopiklo, non ke cheparo kadun longpo ilitum ta hedi. Kelangme ason son bang le vang sitame festival le nangdun sitame ladak vang nak ne. Lasi nanglitum ta vang-iktha, langmepik ho tomon kevang hote kelanglo. La ichu bang ding-o-e lang pusi hedi, ingjarjedet chalo pu asonte hedi. Ingjar phun an anji. Alam lo he, achop kepi ponpon lo he. Sitame dome-o labang ke holo. Tomon vangpik. Lapen la a-view sitame nanglitum theklonglo mati di. Mate lapu. Ihi a-side le pa a-view nangpaklang tha ma. To tangte lapu ta langdet tha, lapu a-side a-view abang hadi. Lapu-an a-view kelang me ke nanglitum drone shot ta langtung tahai di. Langtung ma ahok ta. Tangte non ma de ho. Drone shot nangpaklangpo. Lake one, two, three de ho. Hey kaka. Drone ave mati ne long ke. Koson lo. Lasi na ahut pen nangchepatar lo de. Drone chenam avelang ho. Drone chenam longlo pote drone shot ke pali plemi. Setame chonghong chetha non la chiklo jon jon ni hedi. Tangte pini a-vlogs abang ke la-an avelo. Lasi mesen mesen a-content nangvanpiji pulo mati di. Non la mesen lo bo. La comment along nangtok kutha. Mesen lo pute lapen akaprek non kechingkrin dopiklang ho content. Lasi pini a-vlogs along abang ke la-an avelo. Lasi mo akaprek a-vlogs along abang le puthot chetong thunang de. Tangte laso video ke la-an avelo. Let's grow together.